También se ha enfrentado a grupos rivales, como el Ejército de Liberación Nacional, ELN, en Colombia, por el control de rutas y territorios estratégicos. Estos enfrentamientos pueden resultar en violencia significativa y desestabilización en las áreas donde operan. 5. Reclutamiento de miembros. El TA ha sido conocido por reclutar a jóvenes en comunidades vulnerables, especialmente entre la población migrante. Esto a menudo se hace en colaboración con bandas locales que pueden facilitar el reclutamiento y la integración de nuevos miembros en sus operaciones. 6. Diversificación criminal. El TA se adapta y aprende de las tácticas de otros grupos criminales,